Täällä oli monta auto sitten, ihmeellinen auto sitten Suomesta ja Ruotsista kokoja. Aa, tää on siis Suomesta tuotut ja? Joo, tää on Suomesta tuotut ja isä isäkin soitti sille, aga tää olis monta aina. Aha. Siis ta jäi lihtsalt seisma, ta oli mun loovis pikka, et ma tõin ta viis aastat tagasi siia, et asja hullemaks läheks. Aa, okei, okay, okei. Okay. Et siin on siis viis aastat olnud ja? Pakun küll, jah. Mhm. Et siin ta pole õnneks nagu lisa seda vett või mingit paske saanud. Mhm, mhm. Põhi on kindlasti ei ole hea, aga ma ei ole mingi ekspert ka. Nojah, ma seda vaatangi, et kui hull ta on. Mm-hmm. Et see, mis sa ise vaatame? Eestis on üks juba öelda. Mm. Kunagi ma vaatasin, mingi musta värvi. Okei. Okay. Et rohkem ei tea, et Eestis tuleb üldse. Ja mingid lisa, mingid väljed on veel, ma tean. Vaata siuksed nagu, võiteks taga on siuke alumiinumis siuke. Siin on küll, jah. Jah, sest need on tegelikult terve paar, kui siin ees on mingit varu, nagu, aga neid põlemaid on neli. Mm. Proovisime teda nagu käima panna, käima või saanud teda. Et kuskil midagi on siin, polb on midagi siin kinni, aga kõik elektriaktud ja kõik asjad töötasid veel. Just 200 tagasi, panin ma appu peale. Et see nagu elektrivärk toimis siin. Aha, aha. Aga rohkem ma ei oskagi midagi öelda. Ta kuidagi mingi jõnku leib. Ma näen, ma ei hoida. Et need on nii roostus, lasta alla praegu. Et eks siin on mingid roti kustel, et nagu ikka. Mm-hmm. Aga viis aastat tagasi me saime ta peaga käima. Mm-hmm. Nii et ta juba lubas. Jah, see oli viis aastat tagasi, umbes suvel, ja siis me lõimegi ta siia, mm-hmm. aga ikkagi konnaga. Et siis kõik mootor käis ringi ja kõik kurad juba turtsus, aga lõplikult käima ei saanud. Ja mm-hmm. meil lihtsalt korra proovisime tund aega pulli pärast. Okay. Aga nüüd tal midagi on siin ära oksuseerunud. Siin on varu ratas all, jah? Jaa, aga seal tavad, kus sa tööle võitsis, seal on olemas nagu. Aha. See viimane originaal ratas ka. Ja kussis veel on, neid on ka neid. See käib lahti ka, või? Kuidas? See peaks võtmega vist käima. Aa, võtmega. Need jupid on siin Volvo omad mingid vist. Need on mul 700 Volvo omad. Tähendab, noh, mul on 700 Volvo ja need on mul plekid. Varu plekid. Mm-hmm. Seda ma tean, et see pagassi, see on küll kutu. Seda ma mäletan. Mis asi? Et siit see põhi oli küll pudi. Ah. Ma nagu mäletan seda kuidagi. Jah, on sealt kohast tegi. Siin on ikka tööd üks ja kui on. No, eks sellist autosega mis on. Jah. Kui see seisub pikalt. Ma arvan, et kui ta läheb mul veel hoovis seisub, nüüd siis ta läheks täiesti kuitud purnud. Lõplikult. Tagasi panna. Siin mul isa võib kunagi midagi üritas lihvida. Huvitav, kuidas ma siin sisse sain? Võibolla panid mingid lauad alla või midagi. Ei tea. Näe, siin on. Ja seal ka.
Iske sinna poole. Ei. Niin. Sä ei ole... Seda pole. Jäi maha midagi või? Kohe vaatame. Vast keerab, aga kas ta nende kuradi laudade peale sõidab, ma ei tea. Me saame nii ka teha, et kui lükkame, me saame tagasi äkki. Aa, no jah. Lükkame siia sirjeks, ma olen auto siia. Siia taha lükkame või? Natuke veel edasi ja siis taha. Ja tõmma nõrist. Tõttu nüüd. Tõttu lahti. Võtta oli libe. No, vist aitab. Aga see isa vist sõit, see ei ole väga sõitnud sellega, jah? On ikka. Mul oli see, et läks tervis ära, siis ta ei saanud enam autoga sõita. Ma vaatasin, et suunal tuli on puudu, aga ma juba nägin, et see oli seal kunagi. Kodamees on ka puudu. See võib olla mul isegi kuskil äkki seal, kui ma koristan, siis ma tean. Üks aga... No. Ah, taga akne peal on. Ah, okei, okay, okei. Okay. Nii, vaatud pole siin vaatele.
nii kiitsalt autot pole veel patte peal olnud.